Halo guys, aku lagi hari ini. Aku kemarin kan upload video baru ya teman-teman. Jadi ada yang bilang saran biar gamenya nggak nge-lag. Jadi aku kasih tau lah caranya nih. Contoh. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the Nah, beat. itu terserah aja grafiknya mau kalkulator, shooting dengan fisik, biar post processing yang better, ultra sama ekstrim. Jadi terserah kalian lah buat setting biar gak nge-lag. Jadi kayak gitu aja ya caranya. Terima kasih.